Ndabaramukije inshuti bakunzi mukurikirana ibiganiro cya kuri DJ Fine 257 nongera ndabasaba imbabazi mu gihe kiriri mwe mazi imisi mutaronka ibiganiro bica kuri no mbonesha kure ya TV online. Imvo itamvuye ko nari mu kigandaro beshi mu nkurikirana beshi tubana mu gihugu murabizi narabuze umuntu mbura best friend wanje ni novuga nti yari best friend yari my business partner yari muri vyose kuri jewe hama uyo nasi wundi ni life maisha yafuye kwigenekezo rya 13 ntwarante mu mwaka wa 2019 novuga ati n'umuntu yatangiye kubona impano jewe mfise muri no mwuga kumyesha makuru arambwira nti wowe ukorera kuri televiziyo y'igihugu mugatwe abarundi turi hanze y'igihugu ntidukurikirana ibiganiro vyawe ntidukurikirana ibiganiro bimwe bica ko muri yo bonesha kure nkuru y'igihugu urakwiye kugurura channel kuri YouTube kugira ngo turino turakurikirana ndavuga ati sawa niho nashika kuri no gwego go kugurura ino channel n'umuntu no kubwira nti yari hafi yanje ikiganiro ca mbere kigiye ko yaba yakiravye akambwira ati hinduruko ico cyatse kuvuga nti ndakeneye support yanyu ndakeneye mu mpinguvu mwe mwagize mwigoye mukagira subscribe kuri no channel ndakeneye n'ubundi mubane mu supportinga mutole link muhereza abantu kugira ngo ndabakurikirana ibintu biganiro vyanje hama nkaba ndabashimiye mwese mwambaye hafi muri kino gihe narimwo kigoye gihe kitanyoroheye na gato Imana ibampezagire ntacyo fise no bariha mbw'Imana yo mwijuru yonyene ibampezagirire muri umwe yese nkene kubarambira cyane naje kubonana n'umuririmvyikazi wo mu Burundi we nawe suwundi ni Uwimana Irene beshi baramuzi nka IRYTINA da Queen mu ndirimbo yashoboye gukora na Farias yitwa Media Love arafise n'izindi ndirimbo yakoranye n'abaganda arafise n'izindi ndirimbo yakoranye na Matabaro Frank Generation 80 ndetse akaba yaranagiye no muri Miss Planete akaba yaragiye serukira Burundi Nwamenyesha yuko yashoboye gushika muri final ya yihiganwa ryatunganije ku isi yose iryo naryo sirindi ni Miss International Planet hama nkaba naje kumuraba reka ndamuhamagare tuvugane bandanya mukurikirana ibiganiro vyanje bandanya mutora link burungikira abandi bandaye mubwira mu benshi ndabakunda cyane naibabwiye uyu mubona ni IRYTINA da Queen izina yaho nabavye ni Uwimana Irene Oha akaba ari imvukira mu ntara ya Kayanza abanyakayanza murabona ko bitoroshe biteti namahoro ndashima Imana murakomeye yego plus 257 gote DJ Fane herself ndashima okay kubakunze kurakukirana ino televiziyo DJ Fane 257 Tina afise imyaka ingahe Tina ndi mukwiza 28 ans ego Tina turiko turaraba uraberewe cyane tukumenyera umuririmbyi naho wambaye ni Miss Planet International ngo waserukiye igihugu cy'u Burundi International girl yes yeah Tina wotubwira byagenze gute kugira Tina ashobore kuja muri Miss Planet mu gihe tuzi yuko yasunzwe ari umuririmbyi ibintu by'imideri ntihararimwo cyane ibintu by'imideri sinarinda birimo cyane ariko narindi mu ma association menshi atandukanye abakenyezi international so nkuko nabibabariye l'année passée nari muri festival y'abakenyezi muri Corée du Sud nasho kubona n'abantu benshi baorganiza les Miss International Miss World n'ibintu byinshi hama baransaba ndabasaba kuko nabona Burundi budaserukirwa nabona Burundi ndabasaba ndabegera ndabasaba ndavuga ati Burundi turafise aba models turafise abana bari intelligent ko bodutumira ko twogenda mu Burundi bwoba party hama muri uwo mwanya waci bahitamo Tina mu gihe tuzi ko hariho aba Miss Burundi hariho n'abandi mahigano akunda kuba aba Miss tutabwiye turi kubona wewe Tina yego mu gihe nagendamwo barambariye ati narabwiye ko ntazi ko organiza les concerts ndabizi ko organiza biki ko ntashaka ko organiza Miss Planet kuko Miss Planet niyo yari nabona ko iri hejuru y'izindi
then nca ndababwira ati mugabo nihaboneka Miss Burundi 2018 nzoshobora kuyagana n'aba organisateur hama tuzane Miss Burundi aserukire Miss Planete. So umwaka weze sinzi ko muvyibuka Miss Burundi nta yabaye, hama itabaye ndababwira ati c'est trop tard, turi hari muri juillet août, ndababwira ati c'est trop tard, nta Miss Planete ko organiza, nta Miss Burundi ntiyabonetse, ndanabasaba ko twoza nabo mu mwaka uheze. Baca bavuga ati oya, tubona twebwe urazi objectif yacu urayizi, ibintu byo gufasha abakenyezi urabizi, ibintu vyacu byinshi urabizi, imyaka mbona byose nta kuntu wewe wojamwo. No byarangoye kwishura cyane kuko navyo narimenyere. Il est vrai narifuje cyane kera kugenda muri Miss Burundi, ariko abantu bakanci intege bakagirana nkiri muto nkicinga muri école secondaire. Hama ndavyimvira ndabivuga na manager wanje, acavuga ati it's okay, you are beautiful and gengura bufise. So hama acavuga ati tuzorungika umuntu muri igihugu cy'u Buganda turabe muyage, abonye ivyangombwa bufise then bashozoserukira Burundi. Ya inyuma yaho baraje hama barantora hama ngenda gucyo muri Miss Planete. Okay, novuga nti félicitations. Merci beaucoup. Kandi ubwiza urabufise, novuga n'ubwo bwenge baravye urabufise kuko usanzwe uri mu business woman. Yego. Tina ubuye urabaye umunyamideli, wahora uri urumbo usanzwe uri n'umuririmbyi. Abakunzi bakura ko kurikirana DJ 5257 bacishije mugago mvuye ko Tina atari umunyamideli gusa ubwo numva unumwuga wo kuririmba ntiyawutaye. Sweetie ukubise ubushaka kurira, baby nanje nguma ndakwiyumvira, DJ Funny. Ya ni indirimbo novuga wakoranye na Matabaro hamwe na Frank Generation 80, muga tutigeze tubona amasanamu yayo. Ego nkuko mubizi twayikoze mu gihe nari nabatumiye l'Opera Empire, yari abatumiye gukora igiteramo, baratashe hama donc nyuma yaho baba mu bihugu bitandukanye, Matabaro mu Rwanda, Frank mu Burundi. Donc nibaza ko vyononekaye ukuntu dusora guhura, hama beshi baba donc Matabaro yaririmbe ukwiwe, Frank arimba ukwiwe, niho vyononekaye. Nyuma yaho ntitwaso gutumira abandi baririmbyi donc organize ibindi bintu mu Buganda. Yeah, ariko ndaziko tuzoyikora kuko ni indirimbo nkunda mu ndirimbo zanje. Tina ufise indirimbo nyinshi kuri YouTube, urafise niyo mwakoranye na Big Farious, mbega Tina yimirije gukora nande muri no mwaka wa 2019? Muri 2019 indirimbo twakoranye na Big Farious by the way. Namana mushimiye kenshi, ariko nubundi asuye kumushimira kuko ni indirimbo nayo nyene nkunda cyane kandi iryohera n'abafana bandi. So inyuma ya Big Farious ngaha mu Burundi nzokorana n'abandi mugabo kubagera namye nshaka gukorana na Big Farious. So ubu nshaka gukora au niveau international, mereka gukorana na Netinetane vya Miss Planete, bica birantwara tutarakora video. Ubu kuno kwezi tuzosohora video, twaramaze kuyisohora ntiraja hanze, ariko nifuza kugenda au niveau kwindi niveau hejuru. So muri umwaka ni atagihindutse, twarahejeje vyose kuvugana na Fire Department, Nigeria Root Boy, yeah, bazomfata mu mugongo showe gusorana n'abandi benshi. Urumurundikazi novuga IRYTINA, urumurundikazi tukama turaba ku ma post ya wa Instagram kishi kunda gukoresha icyongereza cyane, ni kubera iki sometime wibagira ururimi rwawe rw'ikirundi? Ururimi rw'ikirundi ndaruvuga cyane, ariko tuvanye nuko sinzi ko mu nkurikira cyane abakunzi banje benshi baba mu bihugu byinshi bitandukanye, za Nigeria, za Amerika, kandi nigene mba mu Buganda, ndibaze mu Buganda abaganda bakonza gukoresha cyane icyongereza. Ikirundi ndagicisha mari ku icyongereza kirambangukira kuyagana la plupart y'abafana banje. Tugerageje kuraba muri Miss Planete turabona aho abandi bose bari bambaye teni, bambaye imyambaro, novuga imyambaro costumes za swimming pool. Mugabo Tina tuko turaba muri ma video ya Miss Planete warashize ko ikintu cy'igitambara gishika ku birenge. Ukweki utambaye nk'abandi kandi hari ibihugu byinshi kandi bose bari bambaye ibisa, udutambara bafunze uko nko two turabibona, we kubera iki washize ko ikintu cy'igitambara kirekire gishika ku birenge? Exactement, imico y'ikirundi. Umuco w'ikirundi nta mwigeme arekuriwe kwambara uduhuzu two mu nda,
mu mico y'ikirundi nta mwigeme arekuriwe gushira igituza hanze, donc iyo ni imico y'ikirundi. Muga turavye Instagram yawe Tina, turabona amafoto wambaye izo mpuzu nyene kuravuga uri kuri beach ku kiyaga, uri ahantu hatandukanye, muga kweke muri Miss Planete utashoboye kubikora. Ico ni kibazo nabajijwe n'abantu benshi, donc iyo itandukanizo ryari rihari wa Tina muri Miss Planete na Tina mu buzima busanzwe. Tina mu buzima busanzwe, je suis une artiste, je suis umuntu irekura, umuntu asa amatatuwaje, umuntu akunda donc ibintu yoroshe. So ariko mba ndi jewe, it's me, it's about me. But muri Miss Planete it was all about Burundi. So mbashaka jewe bandavye IRYTINA babonemwo image y'u Burundi. So sinoserukira u Burundi ngo ngende nambaye uduhuzu two mu nda, ntibi making a sense. Tina, novuga nti batwemereye yuko soon ugiye kutuzanira video ya Tina mwakoranye yitwa Switch, imba ntihenze. Nta wundi muririmbyi turetse muri Uganda, watubwiye na Nigeria, nta wundi muririmvyikazi w'umukobwa ati navuga ati nkeneye gukorana nawe. Ni benshi cyane nkuko nabibabariye, uko ndabibona jewe 2019 mugiye kuronka umuziki wa Tina nkuko mutigeze mu Burundi. Donc nzoba umwe mu bantu batuma umuziki wo Burundi ugenda ku rundi rwego. So ni surprise, abantu benshi mutiteguye, ni surprise, nzokora n'abantu benshi na indirimbo nyinshi, ama video menshi. Ni kahe uvuga ati akarusho Tina yarose muri Miss Planete? Akarusho naronse no kumenyana, cyane kumenyekanisha igihugu cacu. Ikindi naco naronse si jewe, Uburundi bwaronse ibakwe ryo guserukirwa, ryo kuzokwama riserukirwa. Igi absence yari hari muri Miss World, Miss Universe, ntitubonamwo abarundi, ariko next jewe bangize national director. So as a national director mwitege ko Uburundi buzoba buserukirwa mu Miss Africa, Miss World, Miss Universe. As a national director ivyo ngiye kubikora. Tina, uba mu Buganda, arakunda kuba mu bihugu bitandukanye, ni gake Uburundi bukunda guserukirwa n'abaririmvyikazi babigeme, abakenyezi. Uriko uraraba ni yaye ntambamyi dufise kubona muziki wacu udashobora cyangwa bagwire bababe na benshi, kuko urabona ko ni bake muri bake cyane abaririmvyikazi b'abarundi. Kandi kuvuga ngo ni mwe mufise impano mwenyene, hariho benshi bafise impano. Ni cyo uvuga ati iyi niyo ntambamyi ituma gikuru umuziki w'abakenyezi cyangwa w'abigeme mu Burundi udatera imbere? Umuziki cyo navuga ni kimwe cyo mbona udatera imbere, nuko barundi kazi tudashigikirana. Tureke no kuvuga mu muziki gusa, ibintu vyose nuko barundi kazi tudashigikirana. So iyo harutse umuririmvyikazi cyangwa undi muntu akora ikintu, reka tugireke kubifatira mu muziki gusa, mu wundi muntu akora ikintu. Aho jewe Tina kubera sanga mfise aba followers bamurusha kugira ibintu vyo bimenyekane, ahubwo ntuma timu yanje n'uwishe yarinze biba ingorane. Kuravyumva aho je novuga ati reka ntome team yanje imufashe no gushirana hasi. Abarundi kazi turashirana hasi, n'abarundi bose muga abarundi kazi turashirana hasi cyane. Aho umva umuntu yaririmbye akaririmba neza, turaza abantu benshi turabizije nawe n'abandi basi, turaza abantu benshi baje bakaririmba indirimbo imwe ya kabiri kumva kabisa uyu muntu arashoboye. Hanyuma ama histoire wumva kumva ngo baramuciye intege, baramushize hasi muri concert. Ikindi naco no gushigikirana, gasanga aho aguma yiruka ashaka ama interview, ashaka iki urumva gasanga ntashobora kuronka bijya bintu. Ariko gasanga ariyo abandi bantu nabo badafise tara, kuko abafise abashikira imbere, kuko bafise kundu babigenza, urumva ugasanga baramenyekanye. Donc bigatuma tudashika kure. Bamwe bari bafise impano mwura bukavuga ati bakabura ubashigikira ntaho bashobora gushika. Mu gushigikira nivyo ngenda kubarira nko nkaje yamvuye muri Miss Planete, ni ryambere Burundi bugiye muri Miss Planete, ni ryambere Burundi bugiye guserukirwa au niveau international. Nkacamvuga ati nshaka kuguma ndu umuntu umwe mu Burundi yagiye muri Miss Planete. Ndabihevye nivyo vy'aba national director, nta muntu umwe nzotwara. Okay, je ndi muri le 20 premier mu mwaka uzani natwara n'ubumenyi nzi nivyo nabonyemwo, uwundi azogenda n'ubwiza niki arashaka kuba wa mbere. Nkavuga ati sishaka umuntu akora ivyo nakoze. Niyo ngorane hari, nta muntu umwe ashaka gukora ubumurusa. Okay, nujye niyaza kumuruta Uburundi buzomenyekana. Ejo ni wagenda akavuga ati bakabaza umuziki nakarimvye umuziki w'Uburundi, ejo nukaganga akavuga ati mva mu Burundi, Uburundi buzoba bwamenyekanye. Ya niko ibintu vyose bashaka kubishirako kuvyishirako. Tubwe ni twebwe Burundi bwejo, ni twebwe ibintu tudakoze ntabazobikora. Rubane ntamba mu rugamba zashise hehe, arene nibashika muri Egypte bazo bariko rakomenda uruvuga Burundi zobizwe. Ariko ubu naho wagenda baguma mu bintu vya football kandi he ntirigera igenda, urumva
c'est que ikintu cyose kirafise intango, reka rero dutangure dushikirana, reka dutangure tureke kwigongerako, kuko naho uzoba uwa mbere uwa kabiri naho uzoba hejuru gutusaza, ni wasaza udashitse abandi binyuma yawe, uburundi bwacu tuba turiko turabushira hasi. Yeah. Tina, tutarandiriye ni akahe kajambo wobwira abakunzi ba Tina, abakunzi umuziki w'u Burundi n'abakunzi ba DJ 5257? Nanguye ku bakunzi banje, ndabakunda cyane gose, you guys, I don't know what to say. I love you. Mukomeze kunshigikira kubera ubu, guys, team Tina, ibintu twabirevolins. I told you I'm the queen. Now we have this, like, urabona ubu naho turafise sivyo twihaye, we have, you know. Okay, nuko umuntu beza kunkurikirana, mukankomeza kumfa ntaco no kwishoboza mutari kumwe. Abakunzi b'umuziki w'u Burundi ndabinginze, abakunzi b'u Burundi ndabinginze, mufashe abantu bakiri bato, mufashe abantu bafise amatara, mufashe mubaje inyuma. Urumva ejo ndabasavye, mwumvise umuririmbyi, timu yanje yose, mwumvise umuririmbyi yundi muntu, ntimuzoba mushize hasi, nimwamushira hejuru muzoba nanje mushize hejuru. Team DJ Fanny 25 plus 257, I love you guys. This girl no muntu wa mbere nemera, not because she's my sister, because no muntu business woman, no because no muntu yemera no muntu, yeah, ntibashobora kumushira hasi, and that's all queening about. Tina, hari akarimbo nkunda kumva, emergency, ndakunda akapera yako, ndibaza n'abakunzi ba DJ 5257 baza kuyikunda. You're my medication, my prescription and meditation, my sweet coconut, ni wewe nkunda. Murakoze cyane. Kengurukiye mwese mwafashe umwanya wanyu wo kuraba kino kiganiro. Twari kumwe na IRYTINA the Queen, umunyakayanza, umurundikazi, umunyamideli, akaba n'umuririmvyikazi nkuko mwavyumvise. Hama twari kuri Harris Greenhouse nkuko mwabibonye, abahazi murahazi, hari ibintu biryoshe cyane. Hama bandanya mugira subscribe, mugira like, ma comment menshi, hari ico mwabonye mutashimye mashaka kukivuga, hama nkagikorera ko. Murazi ko ndi umuntu wa mbere nkunda impanuro z'abantu, ndakunda kubona Uburundi bugeze kure mu mwuga wo kumesha makuru, mu buririmbyi, amatala yose avuga mu mpano zose, mugabirano zose, tugere kure cyane. Hamwe zovutse kagahugu kweri nakatuzi kweri kamaze kugera aho hose, kandi ndazi ko bizoshika tubifashijemwe namwe. Ndakunda cyane. No.